Shalom. Kami siap pangulan urata pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Saya Tuhan tama nama masuk-masuk hita. Ada orang sudah mulai perminggota, martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni torni porbadia, nama no palangi dohot tanon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanon, dok kamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob. Marolop-olop tu de batama ale sadok tanaon. Endeho kamu maha muliaon ni guarna. Marmulia mabaik kamu puji-pujianna. Haleluya. Haleluya. Ale debata ama pargogo na suatu dosan, nunga dileok ko hatam tuhami, asa marhite hatami taruli hami dihanguluan na saliling-liling na. Namangido mahami tuho,
Selehom matuhami gogo, habaranion, laho mamaritahon dohot papatarhon baritan nauli haluaoni, marhite hata dohot pambahenan nami. Togihon jal ajari mahami, asa mangolu hami hom Bartulomo ni roham. Asalam tu ulina persauran nami, na pinasahanmu tuhami, jala asa marparbue nagodak kami, lau pasangapoko. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala si paluahami. Amin. Tabegema hata ni debata patujolo ni jamita turpuk di hari mingguon imana tarsurat sian panurirang Yeremia biddu tolu mamuka sian ayat sada saat roh di ayat sia tajaha secara responsoria di ayat pasiahon non rapak kita majaha songonon ma hata ni tuhata dungi Roma hata ni Jehovah tu si Jeremia padua halihon. Dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Jauh-jauh mahotu au asa hualusiho asa hupabotoho tuho hata akan nabolon dohot nasokal, aka nasobinotomi. Adok pejolma masuk tu bagasan laumar musuh dopak halak kasdim. Asa guhanna akai dohot bake ni jolma. Akan nang hubunu di bagasan muruku. Dohot di bagasan rimasu. Ala naung hupadao bohiku sian hutaon. Binahen ni saluhut hajahaton nasida. Jala ahu manogihon mulak akan terbuangi sian Juda, dohot akan terbuangi sian Israel. Jala ahu pahoton nasida, suak songon di mulana. Rapi tamat jaha, jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai,
bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon maradopon saluhut bangso parbegu di tanaon akan nau bege saluhut na denggan nahu bahen itu nasida jadi tarsonggot jal akka hitir nasida mida saluhut na denggan dohot mida saluhut hutaon nahu bahen itu nasida olak nido sahatna martua ma akan nau bege hatani debata jalan nau peuksa. Amin. Tatopoti madosat tanagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Ale amanami na di banua gijang parholong roha situtu marpungu dohami romar sobba tujolom mangido asini rohami tuhami dada ala ni hati goran nami umbahin na rohami tujolom holan ala ni asini rohamdo ay hodo Tuhan parholong roha situtu ale ton di porbadia urupi jala asima roham dihami sondangi maroha nang pikiran nami asa tarpatu pahami mangulahon nasitong dohot nadenggan jala mangulahon hobar tulomoni roham asa taruli hami dingolu nai baru di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalausim jala songon obun manorop akka dosam say mulak mahotuau ayahu do si paluaho hasangapan ma di debata na digijang. Amin.
patik ni debata, ima patik na perjolo, sahat ro di patik paupaton, dohot lapatanna. Patik perjolo, au do Jehova debatam, ninna debatata, dang jadi marakub au bahenomu debatam. Lapatanna ikon ubir rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro di na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioluan. Lapatanna, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di bana, asadang jadi ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tuga naganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan di hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna, ai hona uhumna dosogot akan namarsineang di guarna. Lapatanna, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangasi marhite-hite guarni debata, ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Patik paupaton, ingot tamuma papadiaw nari minggui dina no mari maulahamuna sa siulaumu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak umpe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pindahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, namangebati hutam. Ai dinaono mari rodi top padebata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradiat do ibana di hari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata, ari paradianan nai jala di perbadiai. Lapatanna, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Rat mangidogogo mahita tutuhan debata. Ali tuan debata, saya partugoi mahami, mangulahon naubar tupatikni. Amin. Unang
maha porsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nama no palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata nama naon na bernit, di pamuman ni Silatus, nama te terpajol do ibana di hau pinor silang, jala tua tubano toru dung ditanom, namulak mengolu di hari patuluhon, nama naik di surgo, lahudul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pemaksogo tutanon, manguhumi halak na mengolu dohot nama ate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mendok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan mendengarkan berita jemaat pada Minggu Rogate pada ibadah kita siang hari ini. Poin kedua, pelayan ibadah pada Minggu pada hari ini yang melayani kita pada ibadah siang hari ini, Inang Fikar Matauli Manurung STH. Yang poin ketiga, waktu dan tempat pertanggihan atau kebaktian sektor pada minggu ini, pada hari Selasa 24 Mei 2022 pukul 20 WIB, Sektor 2 di rumah keluarga Inang Nyonya Simamora Boru Aritonang, Jalan Pintu Air, Gang Sordut. Sektor 3 di rumah keluarga Amang Esi Pautar, Inang Boru Tagalung, Jalan Saudara nomor 16. Sektor 6 di rumah keluarga Amang DB Pak Pahan, Inang Boru Dolok Saribu, Jalan Menteng Raya, Gang Benteng. Pada hari Rabu 25 Mei 2022 pukul 20 WIB di Sektor 1 rumah keluarga Amang Rudi Tanjung, Inang Boru Marbun, Jalan Air Bersih nomor 58. Di Sektor 4 di rumah keluarga Amang Dr. S. Padede, Inang Boru Sihalowo, Rum Menteng Indah Blok C2. Di Sektor 5 di rumah keluarga Amang M. Siagian, Inang Boru Si Mare-Mare, Jalan Sisingamangaraja, Gang Kasih. Di Sektor 7 di rumah keluarga Inang Nyonya Tambunan Boru Pasaribu, Jalan Sisingamaraja, Gang Pulau Harapan. Poin keempat, ibadah video YouTube. Pada hari ini, Minggu 22 Mei 2022, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. Poin kelima, kebaktian Hari Kenaikan. Kebaktian memperingati Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus di jemaat kita akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 26 Mei 2022, masuk pukul 9 WIB, agar semua warga jemaat menghadirinya. Poin keenam, anak lahir. Pada hari Jumat 29 April 2022 telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki bagi keluarga Halumban Tobing, Ibu Boru Panjaitan. Alamat Jalan Bahagia Bypass Medan, Sektor 6. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Poin ketujuh, jemaat pindah. Sejak hari ini Minggu 22 Mei 2022 telah pindah dari jemaat kita A. Keluarga Nyonya Dr. Andus C. Manik, Nancy RM Boru Tampu Bolon beserta 1 orang anak. Mereka pindah ke KBP Kemenangan Resort Medan Kota. B.
keluarga Pahala Budi D. Sitompul, Ibu Romaida Borusiahan, mereka pindah ke GKP Resort PA Raja Tarutung, wilayah 6, Silindung, Pahae, Tapteng, Tapsel. Kedelapan, penambahan penatua. Dalam rangka memenuhi pelayanan di tengah-tengah jemaat GKP Air Bersih, maka perlu menambah calon penatua bagi sektor 1 sampai dengan sektor 7. Berkaitan dengan itu, agar sektor dimaksud melakukan penjaringan untuk menjadi penatua dengan kriteria batas usia maksimal 55 tahun serta telah terdaftar sebagai anggota jemaat GKP Air Bersih minimal selama 5 tahun. Poin ke-9, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu 22 Mei 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan biaya pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil 2 Medan, Deli Serdang. Demikian berita jemaat pada siang hari ini. Terima kasih. Tapasadarata martang yang mahita ali debata amanami sitopa jala namar mudu-muduhon ngodu nami di bagasan las niroha do hamele to haddo di bagasan dame rosyan tongani bagas nami be marpungu hami di bagas joromon imale Tuhan di nama kamolatehon sude pasupasum dohot asiniroham naung sikop hupasaliho kami di tonga-tonga ni ngulu namion. Alani male Tuhan totok kurajumi hami say nahurang do totong akka pasupasum di tonga-tonga ni ngulu nami. Rohoma totong Tuhan na mangalehon akan narikot di tonga-tonga ni ngulu ni huriam dohot di tonga-tonga ni keluarga nami. Asabuy hami totonga ito hadi bagasan hai pason dohot di bagasan akalas ni roa hami mangulahon akolon nami terlumubi ala Tuhan dinapakon nami ngulu nami Allah mamuji dohot pasangap ponggarmo dabadiay atong alani male Tuhan pasahat tami ma nang sudi ruas ni huriam asa homa totonga Tuhan na madongani na sida di dia pinasida maringanan jala totong lehonomu sikop niya kapasupasum di nasida lehonomu totong terlumubi sa dani roha di tonga-tonga di keluarga. Asa totong mga sahoko na si dali Tuhan. Asa totong nang hami sa luhut na kahuriam. Mga sahoko di tonga-tonga ni ngulo namion. Asa ho totong kujoho kami laho madalani akasilanan nami. Asa totong tarbahin hami li Tuhan lamang ulahon. Akaulahon hobbar tulamon ni roham. Asa totong marsangap po nang di tonga-tonga ni ngulo namion. Alani mali Tuhan, mulutungadong peak karuas ni huriam na di bagasan pasahiton, dohot na di bagasan gali pamatang na sila Tuhan. O matatong Tuhan na mamasumaso na sida, o matatong Tuhan na mandurdukot tangamu na sunba di ay tumamatang na sida. Laho mga lehon hamalumon ni sahit, dohot mga lehon gugut wa kapamatang na gali ali Tuhan. Asabuy na sila Tuhan, totong marlas ni roha, di ngolo na sidaon. Atong alani mali Tuhan na marningot do hami diaka na tua-tua nami akan nalanjut usia na beribadah di tonga-tonga niya kabagas na sida. O matatonga Tuhan na pasadahon tahin na sida dohot akarencana na sida di tonga-tonga ni keluarga. Dala totong pasu-pasu na sida di akaulaon na sida be asabuhi na sila Tuhan gawe madjalo akka pasu-pasu na siyan hoy dala totong ho na sida di pasangap di tonga-tonga ni keluarga na. Atong alani mali Tuhan diak karencana ni huriam huwa kami matuho asa di pertanyangan nami pele Tuhan di setiap sektor asa ho totong Tuhan na madongani hami ho totong Tuhan na mangalehon akaslas ni roha di hami asa buy bukaro hanami le Tuhan laho madoho di pertanyangan ni jalabuy totong guarmo na badiay upasangap kami jala hupuji kami di tonga-tonga ni pasaran nami di sektor nami
Terlumubi mali Tuhan, akka pangulam na manguluhon akka kebaktian nami. Ho matotongal Tuhan na mangaleon haipason, ho matotongal Tuhan na mangaleho bisuk, asa totong siyan bisuk na siyan hoy na sida, laho mangulahon akka ulahon, nang pinasahat mo to akka kami akka naposamon. Ato ngalani mali Tuhan, diak kapasupasum na kujalo kami, marhite-hite keluarga ni ama nami, halubatubing berupa jahitan naung pinasahatmu sada dakdanak tunasida. Ho matotong Tuhan nama masuk-masuk keluargai. Ho matotong Tuhan nama masuk-masuk terlumubi ay anak kon nang pinasahatmu totongan ng keluargai. Asa gabi buhay na sida manugunugu, anak kon na sida tu bagat jaromon. Gabi buhay totong diwoto na sida makamulatehon. Sudi akadinggan ni basam nang tolhas tutonga-tonga ni keluarga na sida. O matatonga Tuhan na pahipason, jala ho tatonga Tuhan na parmudumuduhon. At tongalani mali Tuhan, sudema narikot di tonga-tonga ni parhuriaon nami. O matatonga Tuhan na masikoponi sa luhut na, asa totong buhay tulus akarencana ni huriamon, jala totong dibagasan sada ni roh hami laho mangulahoni sa luhut na. Atong hupasahatami mali Tuhan, sudi tangiang Panginoon namin toho. Wala dibagas ang guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Martangiang mahita. Pinuji pinasangap maguarmu ale Tuhan. Di bagasan para mingguan nami sadarion. Pinuji maho ale Tuhan di sude denggan nebasam. Nuaing pe ale Tuhan
rohami tua dopamu, pasahaton roha dohot pikiran nami. Asa homa ale Tuhan nama ngarajai roha dohot pikiran nami. Asa boy ale Tuhan di nama nangihon hatami, boy hami mangatusi hatami jala boy diulah kami di bagasan ngulu nami. Marsaringar maho ale Tuhan nungarade hami ubegesa di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tua dopanmu nabadiai. Amin. Hurian ainolongan ni Tuhata Yesus Kristus hatani debata nanaing begiota di bagasan mingguta sadarion imana tersurat di surat ni si Jakobus bidu 5 mamukamai cian ayat 10 tolu syahat rodi ayat 10 walu. Surat ni Jakobus bidu 5 mamukamai cian ayat 10 tolu syahat rodi ayat 10 walu. Hujau kami ma tuhita saluhutna songonon madidok hatani tuhata. Molo adong di tonga-tonga muna na tumau na porsuk martangiang maibana. Molo adong na marlas ni roha marede maibana. Molo adong na marsahit di hamu di jauh maakasitua ni huriai. Asa ditangyakon ibana di dapol maibana dohot miak marhite-hite goar ni Tuhani dungi pangoluon ni tangiang haporsyoni na marsahiti jala paheheo ni Tuhani maibana sesa manang dosana molotung adong diulahon atong marsitopota dosa mahamu dohot marsitangyangnan asa malu pamu na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon jolmado si Elia sabako do tita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jaladang ro udan ditanoi 3 taon ono bulan lelengna dungi diulahi ma martangiang jala dilehon langiti ma udan dungi di patubuho tanoima parbuena ido anggo sahatna. Shalom adihita damang dohot daina. Di bagasan mingguta sadarion nagabe tema ni mingguta didok huaso tangiang ni partigor. Kuasa doa orang benar. Dihamu amanami dohot inanami molo disukun noaing tuhita. Masih dapatkah kita mengalami kuasa doa itu di tengah-tengah kehidupan ini? Tasukul be majo dirita. Tapakilalau dope gogoni tangiangi di bagasan ngolut tahun. Tapakilalah dope tangiangi adong pengaruna di bagasan ngoluta. Tapakilalah dope tangiangi berdampak di bagasan ngoluta. Buasa iko disukuno tuhita di bagasan mingguta sadarion. Tentu malo tabege suku-sukunon. Boy doon mabuah kita tu sada perenungan na macai bagas. Jala tubuh di bagasa pikirata madok. Iduate tutu donian margogo tangiangi tutu dope marhuaso tangiangi tutu dope adong pengaruh ni tangiangi di bagasan ngolukku pasti ada pemikiran itu muncul di dalam diri kita. Mengapa dikatakan dan dipertanyakan betulkah kuasa doa itu masih nyata di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini? Karena bisa kita lihat Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, molo tabering do nama sanuaingon, dang nasa otik bejolma na olo marungut-ungut, molo so dialusi dope tangiangna.
Dang saotik jolma madele molo so dileo debata dope alus ni tangiang na. Kurasa hita pe adong dona songone. Ditiki dang dia lusi dope tangiang tai. Ditiki dang dileo debata dope nata tangiak kon di bagasan ngolut tahun. Totu boy doi mabak kita gabe madele. Gabe marungut-tungut kita. Gabe tasalahon Tuhane. Jadi hal inilah yang membuat mengapa dipertanyakan pada saat ini. Benarkah kuasa doa itu masih nyata engkau alami di tengah-tengah kehidupanmu? Karena pada hari ini yang mau kita lihat dalam firman Tuhan pada saat ini, yaitu dikatakan bahwa kuasa doa orang benar. Marhua sodo tangiangi. Kuasa doa orang benar itu dikatakan itu sangat nyata di tengah-tengah kehidupan pada saat ini bagi orang-orang percaya. Jadi makanya dikatakan pada saat ini di tengah-tengah ibadah kita melalui sukun tuhita atau tu sudedo hita maboto martangiang. Manang ado kita naso maboto martangiang. Kurasa molo adong nasa maboto martangiang nga dang binoto besong odiang nguluneyate. Jadi semua kita yang hadir pada saat ini pasti tahu berdoa dan pasti pernah berdoa. Ini semana saya martangiang saleleng nguluna. Ang adong ate. Iya. Pasti pernah berdoa di tengah-tengah kehidupannya. Tetapi mau dikatakan Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, benarkah doa yang kau sampaikan itu benar-benar ketulusan dari hatimu? Atau ada unsur-unsur yang lain yang mendorong engkau melakukan itu? Benarkah doa yang kau sampaikan selama ini itu benar-benar kau nyatakan dari hatimu dan kau sampaikan kepada Tuhan? Atau engkau berdoa supaya orang lihat amang tahe bagat nai tangiang ni inatai inna. Apakah engkau berdoa supaya orang memuji doamu bagus? Apakah engkau berdoa supaya orang mengenal dalam berdoa engkau sangat luar biasa? Jadi makanya sangat penting ditanyakan dalam diri kita pada saat ini. Bagaimana sebenarnya kuasa doa itu? Bagaimana sebenarnya pengaruh doa itu? Bagaimana sebenarnya dampak doa itu di tengah-tengah kehidupan kita? Jadi yang mau kita lihat dalam firman Tuhan pada saat ini, dikatakan bahwa firman Tuhan hari ini mengajak kita, mengingatkan kita akan kuasa doa itu. Alana nga godang benuhay, tajupangi, gudang nama hita naso porsea dihagogo oni tangiang. Banyak kita yang sudah tidak lagi mengimani dan percaya akan kuasa doa. Ido ubay na jujud gudang tabereng halak madok. Ay say nga martangiang doa manugot nay. Martangiang doa arian nay. Martangiang doa borngin nay. Alibwa sama Tuhan dang marna dilehok ko na upangidoy. Ise manaya songoni. Di nguluna. Saya martangiangi doa tiap hari, tiap saat. Alitong dosong-dosong nguluk kudang adong hamu baut. Saya utangi ako do torusi anak kokon. Asa denggan parnguluana. Ali tetap songo-songoni. Buasa ma ikko songoni. Isenaya songoni. Pasti ada itate. Pasti semua pernah mengalami itu. Semua pernah mengatakan itu di tengah-tengah kehidupannya. Tidak lagi percaya akan kuasa doa. Tidak lagi percaya akan kuasa doa itu benar-benar bekerja di dalam hidupnya. Makanya pada hari ini kita orang-orang percaya dan beriman diingatkan bahwa kuasa doa orang benar itu sangat nyata di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi mulut tabereng di turpuk jami tahun, bagaimana supaya kuasa doa itu benar-benar terjadi di dalam kehidupan kita. Dikatakan ada beberapa hal yang harus dilakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Marite surat ni si Jakobuson adong 23 hal naik ko taulahon
supaya doa itu benar-benar berkuasa di tengah-tengah kehidupan kita. Yang pertama dikatakan, berdoa itu harus lahir dari iman dan keyakinan. Berdoa itu harus lahir dari iman dan keyakinan. Di ayat 15a di ayat 16b, dungi pangoluon ni tangiang hapor siaunima namar sahiti, jala paheheon ni Tuhanima ibana, namar gogo situtudo tangiang ni partigor molodi haburjuhon. Jadi iman dan keyakinan itu merupakan syarat di tengah-tengah kehidupan kita agar doa itu bekerja di dalam hidup kita. Makanya dikatakan iman dan keyakinan itulah yang menjadi dasar doamu dijawab di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi yang mau dikatakan Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, doa itu harus benar-benar lahir dari iman dan keyakinan kita kepada Tuhan. Jadi nggak ada lagi di sana kebimbangan. Doa itu harus lahir dari iman dan keyakinan bahwa Tuhan menjawab doaku. Jadi bukan lahir dari kebimbangan atau keraguan. Bukan lagi lahir dari kecemasan, bukan lagi lahir dari ketakutan, tetapi lahir dari iman dan keyakinan kepada Tuhan. Karena dikatakan ketika doa itu lahir dari iman dan keyakinan, maka di sana tidak dijumpai lagi keraguan-raguan akan kuasa doa itu. Di sana tidak dijumpai lagi kebimbangan akan kuasa doa itu. Di sana tidak akan lagi dijumpai kecemasan, betulkah doaku akan dijawab? Enggak. Jadi mau lamar tangia kita tado amin, berarti ngapa pos nirohai tadi sih. Mau lamar tangia kita tado amin, kita percaya Tuhan akan menjawab. Dang betadok, amin tadok, ale tertubuh hatta tamadok. Buah doneng, boy dan no nih, buah dan tutu do boy. Jadi yang mau dikatakan, ketika kita di dalam doa kita memiliki hati yang ragu, memiliki keraguan-raguan, memiliki kebimbangan, sampai kapanpun doa itu tidak akan berkuasa di dalam hidup. Tidak akan bekerja di dalam kehidupan kita. Jadi sangat penting dikatakan bahwa iman dan keyakinan itulah yang sangat penting di dalam hidup kita, di dalam kita menyampaikan doa kita. Jadi yang mau dikatakan bagi kita Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, doa itu bukanlah kebiasaan. Doa itu bukanlah kebiasaan. Tetapi dikatakan bahwa doa itu adalah perintah. Doa itu adalah perintah Tuhan kepada setiap orang-orang percaya. Makanya dikatakan, mintalah maka engkau akan menerima. Carilah maka engkau akan menemukan. Ketoklah maka pintu akan dibukakan. Jadi ternyata doa itu adalah perintah. Tuhan menyuruh kita mintalah, carilah, ketoklah, datanglah, maka engkau akan menemukan. Jadi kalau doa itu kita sampaikan di dalam iman dan keyakinan, berarti disitulah kuasa daripada doa itu bekerja. Jadi jangan jadikan doa hanya sebagai kebiasaan. Jangan jadikan doa hanya sebagai menu penutup makananmu. Tetapi jadikan doa itu sebagai menu utama yang kau konsumsi setiap saat, setiap hari, setiap waktu. Jadi ibarat namangan doa na minum. Mula dong sahalak dang mangan, dang minum, dang masuk agi ha di bagas sadari. Tutu gale do pamatang nate. Dang margugui bana, bolu do gabe mabbo di mana tos. Jadi tangyangi pesongoni, karena dikatakan adalah doa adalah nafas kehidupan orang percaya. Jadi kalau doa adalah nafas kehidupan orang percaya, apakah itu hanya dikatakan, apakah itu hanya dilakukan, apakah itu hanya disampaikan hanya dengan waktu-waktu tertentu? Jawabnya enggak. Namanya nafas kehidupan, berarti itu adalah kebutuhan dan kewajiban, keharusan yang harus dilakukan setiap orang-orang percaya di tengah-tengah kehidupannya.
Jadi jangan pernah jadikan doa itu hanya pelengkap kehidupanmu, tetapi jadikanlah doa itu sebagai konsumsi yang wajib dan harus ada di dalam hidupmu. Karena itulah yang akan memberikan kekuatan kepadamu. Baru yang berikut dikatakan di dalam firman Tuhan ini bahwa bagaimana supaya doa itu benar-benar berkuasa. Dikatakan yang kedua di ayat yang ke-16a. Didok disi atong masih topota dosa mahamu dohot marsi tangyangan asa malu pamu. Jadi kalau kita lihat ayat yang ke-16 ini dikatakan marsi topotan dosa jala marsi tangyangan asa malu pamu. Jadi kenapa ini menjadi syarat yang kedua? Puasa di dokon gabe syarat napa duahon supaya kuasa doa itu benar-benar nyata di tengah-tengah kehidupan kita. Dikatakan ikon marsi topota dosa. Jadi coba maju amangindang berek kamu na adong di labung munai. Kiri kanan munai. Adong do di simu sumuna. Adong do alo muna isi, manang adong do alo muna namar minggu nuaingon. Dang adong ate. Jadi yang mau dikatakan, ketika engkau berdoa di dalam dirimu, ketika engkau berdoa di dalam kehidupanmu, engkau masih menyimpan dendam, benci terhadap orang lain, maka itu akan menghambat doamu. Contohnya mulu dihunjuk mahamu di partangyangan, mabuat tangiang pangodianon. HP di si Roma alomuna ngamar tahu dang marsi pakulingan, ngamar tahu dang marsi atoan. Apa ikon hamu mabay tangiang pangodianon ni. Sanggu do hamu madok. Tuhan sesa madosa nami asa unang tarabak pasu-pasum ale di bagasan roham marsi gor-gor dope. Rimasu mereng dongamu. Sanggupkah engkau mengatakan Tuhan ampuni kami supaya tidak terhalang berkat yang kau berikan, tetapi dalam hatimu masih menyimpan dendam, menyimpan benci terhadap sesamamu. Jadi yang mau dikatakan di tengah-tengah kehidupan kita, supaya doa itu benar-benar berkuasa, maka marilah saling mengaku dosa dan saling mengampuni. Asa unangi na mengebati tangiang mi. Ala didok hatani Tuhani. Tuhan berkata, ketika engkau mau mengampuni, maka Bapamu yang di surga akan mengampuni. Jadi yang mau dikatakan di tengah-tengah kehidupan kita, kalau kita masih menyimpan dendam di tengah-tengah hidup ini, kita masih menyimpan benci kepada orang lain, kita masih tidak menyenangi orang-orang di sekitar kita, maka bagaimanapun caranya, bagaimanapun kuatnya kita berdoa, itu tidak akan memberikan dampak apa-apa di tengah hidupmu. Jadi coba maju mulu namar mingguan, adok diri si alom, kurasa dang fokus beho namar minggu. Dang fokus beho martangiang. Alana dari bagasa roham. Ay, saya dibereng-bereng gimana doa bah? Ay, saya tua terus si malolong nai. Di mak no tidak neng. Artinya apa? Ketika ada orang-orang yang mengganjal dalam dirimu untuk mengikuti ibadah pada saat ini, itu akan membuat engkau tidak fokus untuk datang kepada Tuhan. Martangiang peho ale roham tu alomido. Saya martanya yang apa saya itu alomi doroham, buat dononai, diberi donengau, buat donai. Jadi yang mau dikatakan di tengah-tengah hidup ini, supaya doa itu benar-benar berkuasa dalam kehidupan kita, maka mari saling mengampuni, mari saling mengaku dosa, supaya kita layak di hadapan Tuhan. Jadi yang mau dikatakan bagi kita Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, ketika kuasa doa itu benar-benar kita alami, ketika kuasa doa itu benar-benar kita rasakan, Tuhan berkata, ganup jolma di Pamonang, ganup jolma di Pargogoi, lau mangaduo pisi taonon, manang paru kilo di bagasan ngolunya.
Jadi yang mau dikatakan ketika doa itu benar-benar berkuasa, maka doa itulah yang memenangkan engkau menghadapi, melawan segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan ini. Jadi molo tumpe ro parut keloni, kita tidak akan kalah kepada persoalan itu. Molo tumpe ro parsahitoni, kita tidak akan kalah oleh penyakit itu. Tetapi kita akan dimenangkan ketika kita datang berdoa kepada Tuhan. Jadi firman Tuhan pada hari ini sangat luar biasa mengingatkan kita di tengah-tengah kehidupan kita. Bahwa dikatakan iman dan keyakinan itulah yang akan menentukan doamu dijawab atau tidak. Jadi ternyata yang mau kita lihat pada saat ini, iman itu sangat berperan penting di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Makanya dikatakan pupuklah imanmu, rawatlah imanmu supaya senantiasa hidup dan bertumbuh. Firman Tuhan berkata, iman timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Tuhan. Jadi iman timbul dari pendengaran, pendengaran akan firman Tuhan. Jadi mau lemar minggu pehita ditiki mabege jamita keluar hita manang modok kita manang HP ta permiapon. Mau bagaimana imanmu bisa bertumbuh? Kalau dalam ibadah saja yang hanya 1,5 jam, kita tidak bisa fokus mendengar firman, kita tidak bisa fokus memuji Tuhan. Bagaimana imanmu bisa bertumbuh? Kalau firman Tuhan berkata iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Jadi yang mau dikatakan di dalam kehidupan kita, firman Tuhan itulah, dengar-dengaran akan firman Tuhanlah, itulah yang akan menguatkan imanmu, itulah yang akan mengokohkan imanmu kepada Tuhan di dalam Yesus Kristus. Jadi mulai dok kita naso serius dope mabege jamita, berarti mulai nuai serius mah. Mulai hari ini seriuslah dalam mendengar khotbah itu, dalam mendengarkan firman Tuhan itu. Alana urasa dang sudah hita na olo mabege jamita ijabuna teh. 3 mahita na olo mabege jamita ijabuna. Tiap hari ibu kerenungan ibege sian YouTube manang sian dia. 10.000 deh. Jadi kalau dalam gereja saja kita tidak bisa fokus, kita tidak bisa berpusat hati dan pikiran kita kepada Tuhan, mau bagaimana iman itu bertumbuh? Jadi yang mau dikatakan Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, di tengah-tengah kehidupan kita, ternyata iman itulah yang menentukan kualitas daripada hidup kita. Iman itulah yang menentukan doamu dijawab apa tidak. Iman itulah yang menentukan engkau hidup di dalam kebenaran atau tidak. Karena setiap orang yang hidup di dalam iman, hidup di dalam kepercayaan, hidup di dalam keyakinan, maka dia sudah dipastikan hidup di dalam kebenaran Tuhan. Jadi nggak ada orang beriman tidak hidup di dalam kebenaran. Tidak ada orang benar tidak hidup di dalam iman. Tetapi keduanya itu adalah satu perpaduan yang tidak bisa dipisahkan. Alane ido amanami doot inanami. Mari datur jamita di bagasan mingguta sadarion naim paingotok kita. Ternyata kuasa doa itu benar-benar nyata di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi yang mau dikatakan, jangan pernah ada lagi kita yang mengatakan, jangan pernah ada lagi kita yang mengatakan di dalam hidup ini, aku nggak bisa berdoa. Gudang dosongoni ate manginang, mulu dihunjuk martangiang, nasi yang maju pilit. Aku bawa tu martangin na. Kurasa mulu aduk kita madok songoni naso mangulu 2 portion ne. Dang mangulu partodion ne. Mulu adong madok dak ku bawa tu martangia. Jadi setiap orang itu pasti tahu berdoa. Alana mulu martangia kita pasahaton anak adong di bagasan rohaon tua dopan ni debata. Ibaratkan seorang anak menyampaikan permintaannya kepada bapak dan mamanya, demikianlah kita kepada Tuhan. Berarti mungkin dang tabu tuate. Berarti mungkin dang berani. Jadi maulado kita dope madok daku boto martangiang mulai mertoba mabah. Karena kuasa doa itu sangat luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita.
Karena kuasa doa itu sangat luar biasa bekerja di dalam kehidupan kita. Jadi yang mau dikatakan, berdoalah setiap saat, berdoalah setiap waktu, apapun dan dimanapun dan apapun yang terjadi di tengah-tengah hidupmu. Jadi unang ditiki ya dong, pasu-pasu contohnya baru pe martangiang. Manang ditiki rosi dan ngoloni baru pe martangiang. Jadi yang mau dikatakan di dalam kehidupan kita, dalam keadaan sukacita, dalam keadaan duka cita, dalam keadaan sakit penyakit, dalam keadaan kesulitan sekalipun, Tuhan berkata, berdoalah, maka engkau akan mendapatkan kekuatan di tengah-tengah hidup itu. Doakanlah yang engkau kerjakan, kerjakanlah yang engkau doakan. Tanya kau masa luhut akayana komu asabui di bagasan ngolu na khobar tulomoni rohani di bata. Tanya kau masa luhut keluargam asabui gabe keluarga na nian di bagasan Tuhani. Jadi yang mau dikatakan di tengah-tengah kehidupan kita, jangan hanya berdoa bagi dirimu sendiri, jangan hanya berdoa bagi kesenanganmu sendiri, tetapi doakanlah setiap orang yang ada di sekitarmu, doakanlah setiap orang yang ada di lingkunganmu, supaya kita bisa bersama-sama merasakan, mengalami kuasa doa itu. Jadi jangan hanya orang yang memberi sesuatu kepadamu yang kau doakan. Una kolan jolmana burju tuho itangnya koko asa dipasu-pasu Tuhan. Una kolan anakmu na rajin mentransfer tiap bulan ina tangnya koko. Alana dong dosongoni. Opa ya nakonna. Tuluon rajin mentransfer terus. Alai topuma anak na si nomor tulu dak yang mentransfer ditiki martangiang dang dingok manangyakon. Ye Roma pau puna manukun epung ayah dong dope tulang si nomor tulu dang ditangnya koko ina Roma epung dong madok dang perlu si tangnya kono ni ay suadong kiriman na ina. Jadi yang mau dikatakan di tengah-tengah kehidupan kita, jangan ketika ada orang yang memberikan sesuatu kepadamu, jangan ketika engkau mendapat berkat baru engkau datang berdoa. Tetapi apapun keadaan dan situasinya, iko gabe si partangiang dohita tadana halak Kristen. Alana didok tangiang ido mabai ko gabe taruli. Jadi doa itulah yang membuat kita di tengah-tengah kehidupan ini memiliki kekuatan yang sangat luar biasa. Jadi kalau ada di antara kita yang masih malas berdoa, bahkan tidak pernah berdoa, Tuhan ingatkan pada hari ini, bertobatlah. Karena melalui doalah kita datang kepada Tuhan. Melalui doalah kita memohon permintaan kepada Tuhan. Melalui doalah kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadi yang mau dikatakan kepada kita Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam firman Tuhan pada hari ini, kuasa doa itu dikatakan dapat menguatkan. Kuasa doa itu dikatakan dapat menyembuhkan. Yakinkah kita di situ? Yakinkah kita kuasa doa bisa menyembuhkan? Bagi orang percaya dan beriman, dia akan mengatakan yakin. Jadi di dalam doa ada kesembuhan. Di dalam doa ada kekuatan. Di dalam doa ada penghiburan. Di dalam doa ada berkat yang luar biasa yang boleh kita terima di tengah-tengah kehidupan ini. Makanya dikatakan ketika engkau mengalami pergumulan hidup, datanglah kepada Tuhan di dalam doamu. Ketika ada satu penyakit di dalam tubuhmu yang sangat sulit engkau terima, datanglah kepada Tuhan di dalam doamu. Ibuka Tuhani dodalan lau paluahoko. Dibuka Tuhani dodalan lau pamalupoko. Jadi yang mau dikatakan, banyak cara yang Tuhan tunjukkan untuk menunjukkan kasih kemurahannya di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Boy tabereng diturpu jami tahun, bagaimana Nabi Elia yang sungguh-sungguh berdoa kepada Tuhan.
Ketika dia datang dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan, disitulah doanya benar-benar berkuasa. Ketika dia mengatakan, Tuhan jangan dulu turunkan hujan, Tuhan tidak menurunkan hujan. Dan ketika Elia mengatakan, Tuhan turunkanlah hujan, maka pada saat itu Tuhan menurunkan hujan. Jadi yang mau dikatakan, hal ini mau mengatakan kepada setiap orang beriman, ternyata kuasa doa itu sangat luar biasa dampaknya. Jika engkau mau berhasil di tengah-tengah kehidupanmu, Tuhan berkata, datang di dalam doamu. Ketika engkau mau berhasil di dalam keluargamu, Tuhan katakan, datanglah di dalam doamu. Jadi unang beadong nama biar martangiang di bagasan nguluna. Apalagi mau partangiang jabu-jabu na jujutan may amata do inata. Saya marsi bolengam me. Si baik kuwi nabi isa do mabain tangiang. Jadi yang mau dikatakan, kenapa kita takut berdoa di dalam hidup ini? Kenapa kita tidak berani berdoa di dalam kehidupan ini? Padahal kita mau menyampaikan apa yang ada dalam hati kita kepada Tuhan. Jadi mau lu tutuhani pe ngabai biar hita, tutuhani pe dang berani hita, lamu matu do ngajulung mate. Padahal kepada Tuhanlah kita bisa leluasa menyampaikan segala apa yang terdapat di dalam hati kita. Jadi oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, dikatakan dalam firman Tuhan pada hari ini, ternyata ketika kuasa doa itu benar-benar bekerja, maka pada saat itulah kekuatan nyata di dalam hidup kita. Maka mulai hari ini, mari nyatakan doamu, mari sampaikan doamu di dalam iman dan keyakinan, dan percayalah bahwa Tuhan menjawab setiap pergumulan di tengah-tengah hidupmu. Jadi yang mau dikatakan, jangan ada keraguan. Unang merdua rohaho pasahat to tangyang nih. Supaya nyatalah kuasa kemurahan Tuhan itu di tengah-tengah hidup ini. Jadi mulu merdua roha dohita di bagasan ngulut tahun. Itu tandanya kita bukan orang yang beriman. Jadi oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, mari buktikan kuasa doamu dengan iman dan keyakinan. Berdoalah dalam iman, berdoalah dalam keyakinan, dan hiduplah di dalam kebenaran. Ingat, setiap orang yang berdoa kepada Tuhan akan mengalami jawaban doa. Setiap orang yang berdoa kepada Tuhan akan mengalami jawaban doa. Enggak ada doa yang tidak dijawab oleh Tuhan ketika kita meminta di dalam iman dan keyakinan kita kepada Dia. Karena dikatakan di dalam firman Tuhan, aijaloon muna do saluhut, nasana pinangiro muna di tangyang muna. Aijaloon muna do nasana pinangiro muna di bagasan tangyang muna. Jadi apa yang kita minta di dalam doa, itulah yang akan Tuhan berikan di tengah-tengah hidup ini. Jadi marilah kita menjadi orang-orang yang senantiasa hidup di dalam doa, bertekun di dalam doa, setia di dalam doa. Gebesi pertangiang mahita di tengah-tengah ningoluan. Asa patar huaso ni tangyangi di bagasan ngolita ganup marsada-sada. Jadi yang mau dikatakan, mari menjadi pribadi yang senantiasa menyerahkan hidup di dalam doa, supaya benar Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Amin. Jadi mula-mula anak kita siap bagas jorong, berarti dang adong be mulu neng martangyangan nom mga siang marsi tuga-tuganan bay matangyangi ho mama bain abay main na ujung nadang sa umangan hulan alani tangyang. Jadi yang mau dikatakan, ketika dihunjuk berdoa siap bay dada, itu tandanya iman kita hidup. Ketika dihunjuk memimpin doa dimanapun siap, bahkan di nama TP ikut siap do. Makanya dikatakan jangan pernah hafal doamu unak kapal mate to tangyang mi asa unang salah manangyakon ala dihapal mate tangyangon hape na modding do na perlu si tangyakonon gabe do pasu-pasu ma Tuhan si pangananon ya kalau gabe repot tita.
Makanya dikatakan doa itu adalah apa yang ingin disampaikan dari hati kepada Tuhan. Ya idang perlu marsi ajar martangiang hamuna. Ya, karena itu adalah ungkapan hatimu kepada Tuhan di dalam iman dan keyakinanmu. Ketika engkau yakin dan mengimani doa itu nyata, maka itulah yang akan terjadi. Ketika engkau yakin dan mengimani bahwa doa itu menyembuhkan, maka engkau akan disembuhkan. Ketika di dalam doamu engkau yakin Tuhan memberi, maka itu akan diberikan kepadamu. Jadi mari sampaikan doa itu di dalam iman dan keyakinan kepada Tuhan, dan mari saling mengaku dosa dan mengampuni satu dengan yang lain, maka doa itu benar-benar bekerja berkuasa di tengah-tengah hidup ini. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Madok moliate hami ale Tuhan tua dopanmu di bagasan sadarion. Nungabe ale Tuhan ditangyok kami hatami macay patar ale Tuhan paingetok kami ganup akan aporsea asamanian hami ale Tuhan di bagasan ngulunami gabe si partangiak kami ale Tuhan alapos dorohanami ale Tuhan margogo do tangyangi lau paluau kami margogo do tangyangi lau pamalumok kami margogo do tangyangi ale Tuhan lau paluau kami sianak kaparukilon do sidangolon namasa di tonga-tonga ning ulunamion alani ido ale Tuhan ajari mahami di bagasan ngulunami asa toto kami ale Tuhan mangasahu ko di bagasan ngulunami asa toto kami ale Tuhan pajonok ko diri nami di bagasa tangyang nami asa toto kami ale Tuhan holan marhaposa tuho alani ido ale Tuhan Raja ima saluhut ngulu namion asa mangulu hami hokbar tulomo ni roham pos dorohan hami diho ale Tuhan margogo do tangyangi di bagasan ngulu nami ganup marsada-sada alani do ale Tuhan di bagasa tangyang nami sadarion upasahat hami masaluhut gulumit ni ngulu namion tu bagasa tanganmu homa ale Tuhan nama make hami hokbar tulomo ni roham Jalo maali Tuhan tangyang namion holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata ojahon ni haporsiota lau pasahaton piliata iman antara surat di Jona bidusada ayat 16 songonom hatani tuhata jadi mabiar situ tuma akka jolmai mida Jahoba laos di pelehon pelean tu Jahoba dalam berbaga-baga nasida tu ibana. Amin. Tapasak mapiliata.
Jong mahita salutna. Hartang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami, hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasat tami do pelean hamaleution nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapelian namion, asa gabe dalan panidangion, parsaoran dohot ulaon asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pelian naho bartu lomo ni roham, jala parsidohot parohon harajomu, holong hasitongan dohot hadameomu disadok portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asa say toktong madok moliate tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo nirham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leho madihami sadarion hanguluas siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo ma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorho madamena tuton ditabe. Amin. Shalom madihita salutna.
dosa